Pas haton di debata di badari nila tuto namyon. Idok nila tutua. Asa binaim ma tanah liat. Hodolan di tengah pasu. Asa mga liat kami. Gabi harani pasu-pasu na seton. Madamang godang geliat. Tuluheli hitam. Tuluheli
tau. Tua do pergi dia bata. Mola benon rat manaruh kita. Alai komersiho di bagai sarata. Syarudin ratai gabi haroni pasu-pasu ma duka babahat nya jodoton tu berada persotok dengan psikopata nang tertonta asata pasah tu lolota. Dia bukan dinami. Dia psikopata ram. Dia nya tua-tua asal tahu mamul tio binatang tu penuhatan. Bagaimana mahasadan las badomu tio. Jadi Jodoh minta museh, gabi tulang. Gabi tulang. Dia malak dan dia bawa dia nakal dan dia akas dari bawah kata ada tapi besar iso. Mulai tergodang mani pasar nasional tapi perdekatan aja itulah ngadu dari ngadu rajai semua. Tidak nak jodoh asal tak suju purba tak sama itu ujung orang. Tidak tak semanuk rajai itulah nami. Tutakna semahami pergi namamu berbuah-buah. Ia berbuah na raja nami raja itulah. Jari nang salpu. Nang malu sepuluh rata siat. Inong nami na ulong nami. Ima katulang. Ibotomu do na burumu raja nami. Ala lima raja nami huto nami amu tutongan di bagas stadion. Tubuhku dia naman. Tidak meresakkan kami raja ditulang laos di bagai senario patu bota ulang lagu ulang persarwa duau ni ina nata ulongon ima boru di rajai na boru di rajai las ihumma nabi menubus mulai raja nabi ima mong nabi nahinan opu domini doli nahinan Laos bertuaret lagu, ima tinggal nabatar, namar dulu nanti bu. Penuhnya namar kota, namar rotor, namar buntu kita. Laos namar pernah lagi. Asal bertanya do rezai, rezai tulang nabi. Di seluruh nabaparan ni inona tawaro, martabe las mirohatan, terlemobi las mirohani, hamu bulan nabi, tulang nabi semua orang. Manukku rezai, ima hatana, ima buana. Kajarah upah berbebas tanah sama laporan kajarah amat raja kau punya malu maluan tung sangat tidak kamu ina parkion ina berukon tidak kamu yang masak kapam biarin audion harinya dengan kanon anak kanon ina makan pulau nunggu sew ni berukon nasji yamu ina arno pembersama opu sebelumnya mau kata kunapai urang manyan patah-patah hublau padohan asa saja dulu kamu saja dulu asa jumpa di belum kali akan jelas akan mau jauh belum sadar dua nara masih dua nara dua masih dua saudara dua lah akan dua sekarang satu akan lagi masih tulang soalnya kakas sana itu soalnya orang kos tuh apa rumah tangga ni buku siap sudah nong. Anjir malah bukan lotong. Pusaka ada dos rohani. Yon buku siap sudah nong. Tuakan. Jolek dua batang ngami. Tuakan. Dua anak jamu kayu barang. Anak sebelah bulan di jolsihan. Budi. Kena di tengah-tengah serong buat ada nang. Asa dupa na di dalam kaliran. Alai asa dapat ni. Usaha ada dulu dalam satu dulu. Asa kalau pasu-pasu siap buat. Jadi sialani. Satu dulu nih, kata pas pasuan, bintang narumilis 20 soal di dulu di tua. Ya musuh pun nak kuasa. Artinya rilis kamu tuh kamu mai sama tua. Baju halima. Aduh haluk kata kau yang tu. Hokok kali pasal kali hidup. Keteng mau nak tua sama tua patung tu pun salah satu nama ini. Salah satu sama tu betul.
Dia mau mengurus dari satu satu. Jadi saudara sesuatu dusun harta. Ya betul. Karena mana pada dulu sudah mana saudara. Ya betul. Alai naupat, kamu mah akan dorong. Ulos pagkari, ang dia di pulian ni baru kon. Asa tugabe na mo so katakmatik tuwala la tulos ko tuwala sa tuwala ko bago akan lepeda sa paskulan ada nabi suki julot talgo na diano padibuhat to kan. Jadi soni pe ni unan nga yung sabi kamu. Paso-paso siya kami katulang uma si jaluk si rumo tu akan mangit. Ang dia magul las paron bere las rodo di mo tu akan mangit. Jadi jauh permisin nani. Kau asal apa kami udah.
ala nalas ni rohanani di parmoding ni botokko anggia tu sadana rohanya kapinok perra jadi zon naing benon nami tu zon ketina tum nami kasong lagu-lagu perpesani ma ama parusit na lunguni ma bekau Jadi langsung ini mah doang nabi tutulang nabi. Oleh saya untuk kapan dia dalam semangat.
Raja nami do tawa kana tulang nabasa. Mono tupe songoni ola sembatangan. Manang nagoy terbasat kami do muna tulang nami si mamora pala di tikyo. Dangalan itu isnabe raja nami. Tokama anggo kana bantuis tu hula-hula. Tumino be nagoy terbasat kami do muna tulang nami saluhuna. Matanya mau do matabat ng kabasay. Asan dia akan diulas sila siniroha wasubot. Dulu akabat saja nami gabi na ulami asagoy udeng do usap semis basarong nami doa muna tulang nami do akan tulang nami si mamora saluna sino mo dihami asagoy nami so di do na dua asagoy go awarhan to man dia gadan na di ya ora sumamu saluna tulang nami na wadalo tu benda na dihami na mga dia sino mo dia maka ima ninarohamu madabotok kami ima hula-hula muna songon nidok nidi niutur nakka-nakka kadik di ebeng-ebeng roh manok bahan hutan rumak kebeng disalani to ngamang boru dilo di batama dia gabi na niula sino na pinahan anggi tutu son na pinangi do muna nakgining dipudian ni na porukol yakka itokku leku yakka na tom roka dope dilo di batama tong roka na uli roka na ring roka sa rumah tua yakka naso tubuh anak di lot di Batam tong dia tubuh ni anak dia tubuh ni boru tuak karena yang rong jaga persikola di lot di Batam bisuk malo ku habis tarang sa Tuhani asa buru bitab baras na wamuna jadi akamang boru le itu kami tulang muson las nami sangat banggado di ulau papena munolai sanggiat matutup di lot de Batam diamu pasarian na tama alai di bicang celunai dos ni roh rak kalaira ang dia mertat de somon dolok masbaturu somon dalan di pudian ni toko asongon ni hole si nomor 2 pos ruana di Batam pos ruakku di ho dangarong nasotar patu di Batam rohak taruna jala yakini amu mata yakini ma di tangga-tangga dulu main pasu-pasu jadi adong hata-hata nama dok dan nian air dina betul dina honuk dok jadi dina honuk si patu toru diri nabi mahida si patu toru diri nabi amok kalaida itu udah terlalu bina makabur buru ni botok na burkol idok botok dede buru lo hamu di pertubu ale anak do di babahenan minna roh ang materio ala nata borsai ulah tabai nama calo pas-pas di Batado ala na putra sejoro nama tukoto sada gudi binukari na berjolo idolo tabai itu na sepudi termu masongonau de kau tunggu leku mangulai na sada do ana lagi sudah na seleleko biga malaiku na mangulai itu jebos waktu kamang borula itu oleh asa tabalas ni ratta tabalas ni ramuna jadi itu songoni be hata nauli hata nadenggan buru pendong ka tulau na berlanjut budi pasaka inang muda te suasori nang hula muna tu sada ada ratta na kau dia ada inang muda ada perara jadi asa tong terida dulot tasadron jadi songoni ma kamang boru lai songoni dok na tua songon asa sak dulu sebanggali ulus parorasi ulus panyari asa tubuh buru-duri menai di pari di Borsea pinita pinasu dulu tasanerong asimat toran di Bata si bajuru matiak ke dalam nauri jala tumakas mo dalam muna lawasia matutura janoi asa si debatua minna perlinggoman ni dekke namok amat tadi Batano si tua diamu pinoperni na porukon di dia pa maringanan tuhat tama na mga rolo asa-asa ni solo minasa matubatian sahat tu 3 ras liling matakaw mangulu sahat tu panggawian jala horas soras jadi udahlah tersongoni nama ma asa hata si tu ya ma
poguni alaman na bersagam na wartuor. Harawan na nauli, harawan na nalukas. Tagkas ma di bawah baru nami dia mana lana dia mana unok na. Dia mahatana dia mana indok na. Tu takas ma bawah baru nami siya buti masuk takas mo to na. Takas ang sakora. Mga takas raja wala marga sirena manukun. Takasama kami itu pergelamu marga purba marbubuan. Iya bubuan na raja nami. Diari ng selfie. Nang malos belum rata sian inong nami opu Dominik boru ima kerja nami iboto munai na boru munai kelas itu nami amor kerja nami itu bogu nyalaman nami di nomor sekap kami kerja nami di sana Roma ulaon nagok persaur maduaon ni inong nano ima iboto na buruguna lamihut raja nilunga among namin ay nga ima laimu helamu opu duli laban namin tinggal napatar madulatit po paduan na margotan orang tutor berbukti jauh mamar pertulat po asa martanya dora jai mangrok mata nomor 2 di bata di seluruh na perkalawang mutar lubumi ma dia ka na pinubusmon rasanami do ibeberan asa tujuan nero di pudian ni badaring ni inanawalong yang yun pasato di batang kapasipaso na gudami maritis kibar niya na si kibar ni Lur na soni lihat akapistar na bisuko martabak kana sinroha ilihat tu anak kagajang lumo tudik kinang roh asa duktabe la sinrohata dijita na marhula hula marbul manuku berajai ima atana los imanang buwan Kulo nami manukun ame hula-hula umum mengatakas biya baru nami marbuah-buah bawa na uli bawa na nalindan ima nang marusungulu ima iboto nami opu Dominik boru na diaring ng saltu laos dibek kamu ima iboto nami marduru na tipu ima totong di kapaluanan hau na margota na marura tutor na maraburu tugitja laos dibek kamu ima na iboto nami ima arat na barna pinukan yo putas jol-jol tu ima ulaw horza manang saw isalani hadir na matang yang matututu ang taribata sanggia tu jolosam lumobi manang di poparang ni iboto nami opu Dominik borwon tujulo asam asa as tudangar mapor tulo man sa tua sino matutok papa na muna gabi na ni ulam muna tu horas na matutok kong saluna mawala dia kadang-kadang lumobi kaberan nami hibur magorang na ulusok pura-pura mawala dia kapasikola saya tu bisuk na berjala tu malona mawala dia ka mengaluli karejo lubo ipo paran ni iboto nami i sagi batu dapo ak karejo nani luluan na akana po nani luluan supang na sinalaan ni lubo ipo daw parni ima iboto nami so ni laki ni laos dibawa kamu na tuhan ula-ula muna ima naong mardudo na tipo tong muse ima lain namin na hinan halo raja nami ima opu Dominik doli gabe raja nami lausia ni raja nami totong dari ibatu pahamu na humpar ima ada tong na pinukan yo putas dengan tubuh so baro tong direk kamu hula-hula na ima tu dong atu nami totong ima simamura lausia ni lasul rohananya boru naung di pada umuhamu iboto nami omar do natib basakye batu juro sao diamuna sisara sulutun nang dipoparan nila berenami nang kaburu nami saya itu betul na tu magurang tu nasida tujula satro maribur mana sida tujula songon dan itu dia kena tujuh songon ri di pasir pino parna tujula sau jadi oke kamu boru gabe raja nami waktu takas kamu boru di bawah kamu nahan pe takas batu tutup to martang yang tua mata mata
asa totong nita betu hata sida mo nitanga dia muna jala jujur kapasar yang muna tujul son akagabe na nula muna oras na tutong hamuna sa luna dia kamuna sa sutun nang dia muna na maramarang siya yang baru amin pelasya baru hanabi di takas di bohong kamu na Tuhan abang baru na basa totong do hami dalam madlapu puso hami duk madlapu puso hamuna Uwir kami mulai bodi lungobi nyo ni boto namin tutotong do hami sangat do totong dirit kamuna tang mari bar hami dirit kamuna lungobi hami dongat tubuh muna dongat tubuh ni ima ula-ula muna si mamora jadi oke damang baru inamadukan na kinunga tuntakas bedi wow kamuna sanggia matudu ape mai di pasar bubu muna tuat badi abaramuna abin dia bingan muna ima basu si pasatong nami tua muna baik dia non fasatan itu tong do uros si toro rabu jadi oke asongon itu tua madono nami asa adora luka metanggoni lo butali pasa tu manugo robo tu pepeng na mama hamu sarunga tua jala hurut batu buto kupahutu asa adora sumei ador si pura-pura ora soras mamu selalu na jala torus sau mamaduma jala sahat tu nama mora asa taki majala walang kalindang majala garego sulo son di pinoparni non iwoto nami naung sarum atuo tiboma barita gawe tiboma barita horas dia muna sulo son asa dapot akka nani luluan di sini tangam muna so mi majolo hata sian hami luhuri hula ba dede na jinaw manogot na tinaro mo tarin nung nadungdung be kami dison musik asa pasata mi ulos toro na buglu sa berena
lasmaro ni pati muna saya manitawa ngasong ay taulo si dua muna tujulo aso sama lupigan dama totong akasudi akas dama netanga muna na akapasarian totong lu di hamuna sa sudo jadi apa yang baru alarong lupitakas totong musenungan lima tulang namin tulang narubot songon na hutaring mati hami na tuwa muna la sudo di si muse baru Roma na sila pasatot uros sudo rabu tuwa muna Pasuna di hamu salu na di paninggalon di Birenami apara di Tiktion so panipulan ni ata siang kami dok na tua asal lomak masih dijuang lomak so binabuan di pinok perning Birenami apara saluhutna oras mahamu na tinggal di huta suang songonima nang na di pangaratoan padoan kami mah asa tiomen na ay isumur kajang ay ibodar di Pino pergi di hamu si sada hasuto saya tioma ka dapat nani luang muna jala luhut hitoro Pinopar majudu nami asa sahat basulu sahat basubutian di Cigaras leleng mahita sangut na mangulu sahat bah oras-oras majudu kalau bahasa kami mah surega awang baru nami nang kay baru nami diopku nami sa luna Gabi tu ma tung mangulo sida dan sida na mangulo sida din sida tujuh sol jadi opya ka mang baru Gabi tu nunga takas be upasata be ima ulos torong rabu na tua muna biya mang baru itu rana ni nang baru jolo sipulihan ma jolo kay ma jolo hata kana uli hata na kan tua bang baru baru ti majoro don nan tong baru Gabi tu lah maula te mati tuata senge matu du tujola sonda luobi nang dia muna baru nami alau bere kamiro sata tudul doa musata tutaruan iman alau luobi nalau makalason luobi parmoding ne imai boto nami nang ujumolo modingon laos totong ridi kamuna dia kamuna namaramaranggi tuju bere kami ami pe tuman labo pusuro hame manereka muna jalaido na uparsitahan jadi opya kamang guru doketo nang dia kabo berena misaluhuna sangge ma majaku ba muna majaku manang to muna dia kahata na uli hata na renga no basatabi ima tua muna asa songona do tua mas suno nami asa dor haluka metanggo ni lobu talibasa dogu manu hormubo tujolo asau tu peng na mahamu sarunga tua jala batu buta gupaho majudu mula tung tejolo si monang pasatabi tabano tua muna lasmaruan ibadah muna lasmaruan tordi muna jadi opeo kamang boru adik baha ala nunga sipul be pasatabi ulun storora butua muna biarung gobe amang boru mana tegorang di pasar sana saruana itu amulo yang sering nang songoni tulang na robot nami si manulang Kaya pasukan memang katanya tawatan na dua ni bata. Di ba sa hatong may tuhangi pagkakaroon mo. Matulog Ima hite-hite sila na arga na tangyang suang-suang ulos herbang rasa namin. Mga ulos bayan, mga ulos doon di may maritiyo pas-pasok ni bata. matulog. Alam ni pasok ni bata, ay di hapos rawan namin yung rasa namin. Di tangyang pagkakaroon ni bata, sahang galon namin pas-pasok. Pagkakaroon si maraja namin. Naing rohani.
Mana motor raja di ulang nam sirikar nang somoni ihut tulang ro nami si berulang. Alai raja nani. Tu sobat dia be beren yang ro nami. Kusur nami dia mulai nam tulang nami. Dang namanya gudak dari gudak kanati tulang. Alai tan yang mulai ikon sahat dei tuhami ya nami. Lasi perut si mana nami. Duk siko perlu raja nami. Para kokon nami doa mau tutungani baris nami. Alani marah kau nami tulang nami. Dia rohani perdelemamu. Dia na tua dan sudah puri masuk sa kabarira. Dan sudah batong na soba marawula. Atipe si batubag na siya. Dia mau bermusim nami. Tusoni pedal pernah kamu. Tuhata di Batama nama gohi pas basura. Sudah bodoh mereka ini.
Kalau malah kita tutup dia muna dulu dia baru nami selalu nama muna ala na tung jagardo jalauli jadi kamu akan memburu kami ke hula muna dua binang tanah tulang muna tumasal nasi roh nami berbunga tangan nami jadi kamu jadi oke akan memburu itu nang dia mau ke dari nami selalu na anu rakai nang matu matari bata jamu napuro nami sa mga sengkian dulu tahun abang baru saya di basu-basu Tuhan pada kebetulan ini tur-tur ke pasar yang muna orang dia kebabenan muna Tuhan nahuli lagi rahasia jadi oke kalai langkai wadokku nakaberikku pahupuku mau lihat kurang madonokku Tuhan daka sampai misudi nungai di papena munut Tuhan daban hari kepasahian natama dohnya keperkarejuan lubomin ang po kaberik warung do taro para serahan sanggiang ma taba kakarejo muna taba kepasarian muna ipaspasan mo ipangarat to muna ipaas to tong hamyak katulang muna katinggal lihuta so ang sunguniya ka ng simaduan muna yan mo kabere namin jadi opiak kang baru boleh ate kurang madon nami tua muna kali tami nak kasapami jipa baina muna nalai tua tema nama baraso di tua muna 17 tahun siang dia ma ka 17 tahun martabata balul martabata banaring ka dia muna saya dah mau tanak kapasahir na tama 17 tahun jadi oke asa song do tua madon nami asa bagun nama kartu mani kata di Robert oras mamu kabang baru nami na pasahap to Tuhan ka hula-hula muna oras matutok kana ka hula-hula muna na magjalo buat ng guru pasatan ma luwawi tutulang namin Horas Majalagabe ada orang sota mulai acara tah aladong dohitan nuan di son rombongan hula-hula parsiat imanen golan dohot nababan suang-suang ni nang tulang robo nami si hite asa marsi padosan majohita dihita hula-hula parsiat dinalaho mamulai acara tahun asados rohata dinama dohata perjalanan pasatan matu hula hulas nababan gabe majalah horas majalah gabe dihamuna prajani pamuron nami marga purba dison ya betul lah nungaridi kami dison hula-hula muna rombongan hula-hula parsia didok hatani na tua-tua nungani api yang sige tubukulan ni sopo dan pola behami manise ala nunga tumtakas behami marbinodo amang baru dinaong maros bulung rata siap tangan ni naboru nami ima opu Dominik purba boru siregar dinaong marujung ngolu naboru nami on tanyang nami tua mata namar tua di mata
dia matong na borunamion tusurgo hasonangani maningalo tua doho pasu-pasu ma dihamuna saluhutna sa suhutor tarlumobi ma poparani na borunamion Matula. asapir harato pining tonggi harato tobu dipudian na borunamion pir mato di madingin horas mato di matogu tupahon ya mata na martua di mata Matudu. laos ditikiang namang baru di barsaru matuaon ni naporu nami ima na tua-tua munaon di batu pahamuda tong panortoron marhite musik dalata may mangido pangido at tua mata na martua de bata ada orang soba saat kami amang baru hata tangiang marhite akaulos jumolo majolo hujalo hami tortor rami amang baru ate jadi Ido hata di Pesalmen 150 ayat 3 sahatu onom. Puji hamu majahoba mardongan suara ni sarune. Puji hamu majahoba mardongan arbab dohot tulila. Puri hamu majahoba mardongan panortoron namarlia. Asa tung marsanga mamata namar tua de bata. Alu damang majau tua mata namar tua de bata. Mau lihat mamang pada nami disuruh dewata do anak nana sasare ima tuata Yesus Kristus dinalaw manobus sita sian aka pardosauni siara nong ditobus sita siya pardosauni alulod damang matutuata Yesus Kristus mau lihat mamang pada nami asa tuk sisa datang yang amata raja doh inata suri pada doh nalia nalolo alu damang ma tu amata raja doh nalia nalolo nabe pangiduan nami i dimula na di topa de batama langit do tanon ido oputan na berjoloi si ajur mula topa alamar mula do nauli mar mula do na enggan baik damang magodang mula las padong matu godang soba jemula te memang baru didos ni rohatta di tonggo hula-hula songo dalan ditanyang nami pasadon nami ma ulus 2 lebar Gabe tulang. mengerade mahita sian hita hula-hula nenggolan 2 lebar alabama ulus mahami tu hela do pau punami baik damang ma musik nao partusi Nyawang buru nami marga berubah termasuk majuho hela sebenarnya bolo au aidat daho adoro sumaru dungono ibo toko bolo sibatuan asipatnya dibuat tiket na lawerak kato Jakarta soni mono patikian ala neika ulau makaronan tupehani napasahat tukul sepanggawi do lain asa macak kumawada muna tokdi dipudian ni woto namiyo nang saur baju asa tua lata tur si korong dulu ibur bajua asa tua anak ko tua boru tutiki akan engro tu sama pehera dawo ibulus na tapasahat tami
song hati tunggu red sada asa mangulo si badamu mo anggo na mangulo terdi turata di batado tusono pehela na mo ta sata ke kestikon las maro di badamu las maro tentu amang na manola nami karo na mahal pasakut kulos paggabi ito na nami kay kauma musik na waktu sih. Itu hata nungasi pulbe hami sian hula-hula muna hula-hula parsiat pasahat ulos songod dalan di tangyang kami tua mata di barta saya di batama nama sahapon pasu-pasuna nasusuki ti hamuna pasu-pasu hahi pason pasu-pasu gajang ni umur dohok pasu-pasu dalan ni ngolu siapari laos songonima tanumobi di bagasa sadarion dilai dohok iboton nami amat Dominik Alhamudo ledo itu songon bolahan amak di son tangyang nami tua mata nomor tua di bata asima rohani Tuhan itabai ma akar rezeki nauli di hamuna saya di pasu-pasu Tuhan ma hamuna ledo itu gabe berbaur-baur na bolon para mak sobalumon partataring somal namitok parsakalan soramahiang imatanyang nami tua mata nomor tua di bata ipudian ni napuru namion di sahapot de batama di hamunai talsongon ima di bere nami ima bau pupangguaran si Dominik bere Dominik inilah doa tulang opung sama semuanya opung di sini bere hasian dipudian ni opungon di pasu-pasu de batama ho bere gabi anak pertogi maho marsogo tujulan nyarion ita bayi madi ho bisuk habis taran asa di jolo maho gabe raja siahan di tonga-tonga maho raja siarungguan di budi maho raja sipai maon imatan yang nami saluhukna tulang muaka opung mutuho di partuaon ni opung boruon asa boy marsogo di nalaho pati Bogor ni opungon opu Dominik Purba. Jadi asima rohani tu hata di pas-pasuom masaluna tu hoi jalato giom masaluna kanggim dohok ibotom homa gabi anak partogi di keluarga Purba keluarga Opu Dominik songoni matanyang nami amang beru dohok balai itu tu hata ma na pasauto pasu-pasuna tu hamuna jadi amang beru ada orang sosip pulihami ati badong lo besi dohonomu tu hami upasa time tu hami tadi pertama tangyang mana raja nami asa tu isapot pas-pasui di habis salunat terbol ma dakan na binibusmon raja nami raja nululan ng soni nanggulan ng soni naban yang rohani man naputar rajai tung sa dia may raja nami mendalan naman waktu nami las mara di bayan ng toki mo magdalo di haro sino ba dami raja nami mau lihat ya bang kamu permusin na magdalo ma badang na sopa marululay
ditikyon di baik kamu do betong las rohanami akka hula-hula muna tada dohamu parbuen di basta naso merlau bota na ingok di hata naso lupa di poda di baik kamu datong naso pamar hula-hulai di pasangapi hamu dohami saunari di baik kamu do marpunga-bunga tangan nami marhides yan akka nasinari ni tangan munai martangi yang mato kami tua mata na martua di bata di pudian ni naboru nami on di basu-basu di bata mahamuna dia kaulau muna ditapai merejeki naulina denggat di hamuna ia nako kamu tu dolok saya dapotan apa-apa kana loma mahamuna ia tua kamu tu jae saya dapotan mual natio mahamu saur-sauran nami masongon nirok nina tua-tua asa binangan isoping mabinokan ni tarabunga tu sanggar maapori tu lobang masa tua sinur matong na pinahamuna gabe mana diulang muna di hutan nang di balian si purma godang makada danak ultongo pura-pura say sahat tu nasa rumah tua mana tua-tua mardaka mauban na limut-limutong matang gurungna horas mamu berdalan-dalan mangomo mamu partiga-tiga horas mamu na tinggal di huta horas mamu na tinggal di tanah parserahan tua de mata asa eme sita batua men na panlinggoman di Siborok amata di mata ano na martua luhu na mahamuna di Parorok asa sasa ni solo men na satu hotean leleng mahamuna mangolu sah matu banggabean sah matu parhoras jadi songonima amang boru kamu mak ni tahu ai mual binai tu panuhatan baik damang ma sitio-tio la padong matu hasaran Partikiran nu kasatami matu hula-hula tulang Boruku gabe tulang kalaiku itoku mangulai dison sesuai tu kura-kura muna nesok pehamin wain tulang muna hula-hula muna nyari syadul say hula lasuk kunde barjol masih kunde barpudiate gabe dos marat topu jadi mulai aja mandi di bata di dos ni rohamuna saya ni rohamulai Pabor Raptor na buruk mangulai yo dengan pelajaran pasal kinani asimat tok ruani di bata dia yang memana dengan nasonangi di tangan siamunna jalanan jauh betul akapino pernah penggeng saruma dua ma akan burukku laiku itoku asa ngabelgain na jan di rumah belga matok jan di sobo ngagabe we na burukku na batua enggak biar metong dihamuna kapino parna na uposo lima tang yang dok pangiron nami dihamuna akka wang buru nami do akka na buru nami ulala tari waktu panggabe Jason akabre ala opa mana upusani anak nila peruku ala sesuni akan tanapani pangdokter juga wakai dona dok pauku sepor ala in kahamu karena di dalam yamang nama do di bohuna do anak-anak itu do hatta deh karena pangdokter do akai dona leku do musik na partu suara sama setan ulus panggalio tu anak na kubusannya Kau nyara bayi bakara ng malua.
Ihutap ya masaludak pinapar ya mang borok kunahinan. Nasudian mabati pangaraptan na pestok ka mamahua. Matutuloy sa mga. Disuruh masama tu kecil. Mau pasatan ulus tangkariyo tu hamu pinapar ya mang borok. Lepas mau magawin dari saat pangaria. Matutuloy. Kapag mas studio. Solni pedale per nami martang matu amatan martu le bata. Asa tu habi perkele ngomu. Gabi na hula habi sirupa pantoras na perkele ngomu. Asa bu utama jalu jagar na naeng aru pendon nami tu hamu rajalu nami. Atau soalnya na tu amar raja nami. Asa titi mana tu nau bagolang batu tu pangraun na.
tu songoni medali pada buat nami tuamu selalu raja lula nami Tuhan tadi batama na magoi pasu-pasuna sino ba tayo na nami Mula tema di hatami hatani kana malo maroha mayat tong hatami beri hasil Tagero pembelas ka sumala bota anak diraja tong kana malo takas jo pan popo tuhami so tuwa dua dihutuk sangke-sangke tadi roham mana pada pahami mardoa tepe ala di dokter di naras roh di ber angkia baik tua di hamu tua kalmanyo dan menadula mulai balia sudah papa namun tua asaboy lebih jaga lebih sarap kami tua kalmanyo harwa makarwamba di hamu perbolam tua kal pensor matua mari hamu ketua kalmanyo asa si paborotot asaboy lebih jaga lebih sarap kami ulam ye betul lah Lalas berwarna biji sopa muna kal soda dulu. Molate betuata molate mariamu akapaborna ngatung las berwarna bareng ngatung nama. Jadi nawak batu sore pe harus nami dalam apa pas pasu pedak kini songon hatan urus pakai ya sonari. Abu rata pasti kepake. enggak betul lah Jadi yamu par musik nami hidup na tua tinawe iyo binatang wata. Nagdamang mas studio nas padu matu hasahatan.